we had begged Mobutu to remove these refugees from the border to deep in Congo, according to the UN regulations. He had refused. We had begged the international community to separate the armed people from the refugees. They had refused. So it was deliberate. So this was a public warning to Mobutu. And I said that if the reaction started new trouble, we would provide the solution, not themselves. Devant l'inertie internationale, les présidents Kagame et Museveni mettent leurs menaces à exécution. En octobre 1996, une coalition qui rassemble des militaires tutsis rwandais, des éléments de l'armée ougandaise et des rebelles zaïrois pénètre sur le territoire du Zaïre. Ce rassemblement hétéroclite est baptisé Alliance des forces démocratiques pour la libération du Congo. Pour la diriger, les Rwandais ont choisi un Congolais, Laurent Désiré Kabila, qui depuis 30 ans s'oppose au président Mobutu. Son objectif est de prendre le pouvoir à Kinshasa et d'en chasser le vieux dictateur. Kagame, de son côté, veut avant tout disperser les camps, contraindre les réfugiés de revenir au Rwanda et anéantir les forces militaires des anciens génocidaires. Sur la route de l'AFDL, les massacres s'accumulent et n'embarrassent pas vraiment Laurent Désiré Kabila, à la tête d'une rébellion dont il est censé être le chef. Le silence est le prix à payer pour réussir son pari, arriver au pouvoir avec le soutien des armées ougandaises et rwandaises. La rébellion a gagné la moitié du pays. De nombreux jeunes écœurés par le régime de Mobutu se rallient à Kabila, et dans leur marche victorieuse vers la capitale, ils ne rencontrent plus guère de résistance. Nous avons des forces militaires immenses. La rébellion, c'est donc ce qu'on appelle une révolution démocratique nationale, c'est-à-dire la révolution, le rejet, le déni par un peuple tout entier, dans sa diversité ethnique, de méthodes et de pratiques de pouvoir du régime mobutiste. À l'ouest du pays, une colonne de réfugiés épuisés approche de la ville de Mbandaka. Au Congo, la population ne supporte plus l'occupation des armées étrangères qui pillent les richesses du pays. Kabila tente alors un nouveau pari, s'affranchir de la tutelle de ses alliés. Un an après avoir pris le pouvoir, il congédie les militaires ougandais et rwandais et leur donne 48 heures pour quitter le pays. Les Rwandais, humiliés et furieux, retournent à Kigali. Mais 2 jours plus tard, ils traversent à nouveau la frontière. La deuxième guerre du Congo va commencer. Aïe, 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 faites vite, faites vite. Non, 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 ne changez pas l'objectif. Vous changez l'objectif, Kakawana. Un peu en bas. Négatif, négatif.